Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried rhai termau cyffredin sydd yn ymddangos mewn biliau'r cartref fel bil trydan, bil nwy neu bil dŵr. Cost unedol yn gyntaf. Na hwn yw'r gost ar gyfer un uned o, enghraifft, trydan, nwy neu dŵr. Fel arfer, mae'r gost unedol yn cael ei reid mewn ceiniogau. Tâl sefydlog nesaf, neu yn Saesneg, standing charge. Nawr rhaid talu hwn dim ots faint o'r gwasanaeth sy'n cael ei ddefnyddio. Felly, mewn mis penodol, byddai dim ots pe bawn ni'n defnyddio 500 uned o drydan neu 5,000 uned o drydan. Byddai'r tâl sefydlog union yr un fath ym mhob achos. Weithiau mae'r tâl sefydlog yn cael ei reid fesul diwrnod, weithiau fesul mis, neu trarall dros gyfnod y bil i gyd. Nesaf, gadewch i ni ystyried y term yma, treth ar werth neu yn fyr, taw. Yn Saesneg, value added tax fyddai enw y term yma, neu VAT. Nawr, treth yw hwn ar werthiant nwyddau neu wasanaeth, ac mae'n cael ei gasglu gan y Llywodraeth. Fel arfer, mae'r treth ar werth yn cael ei reid fel canran. Felly, byddai 500 yn enghraifft o'r math o dreth ar werth byddai'n ymddangos ar fil trydan. Fel arfer mewn cwestiwn, dyn ni'n gofod ychwanegu y treth ar werth at gyfanswm y bil dyn ni wedi ffeindio hyd yma. Darlleniad nesaf. Nawr rhif yw hwn sy'n cael ei ddangos ar fesurydd. Enghraifft, dyma ni fesurydd trydan yn cael ei ddangos ar y sgrin. A'r rhif yr ydyn ni yn ei weld ydy darlleniad y mesurydd. Nesaf mae gennym ni y term yma, chwarter. Mae rhai biliau yn dod fesul chwarter. Mae hyn yn golygu ei bod nhw'n dod bob chwarter blwyddyn, neu, os hoffech chi felly, bob 3 mis. Mewn blwyddyn gyfan felly, os yw bil yn dod fesul chwarter, yna sy'n ni'n disgwyl derbyn 4 bil yn ystod y flwyddyn gyfan. Olaf, mae gennym ni y term yma, gwerth ardrethol. Yn Saesneg, rateable value. Mae hwn yn cael ei ddefnyddio mewn biliau lle does yna ddim mesurydd yn y tŷ. Yr un mwyaf cyffredin ydy ei ddefnyddio fo mewn bil dŵr lle does yna ddim mesurydd dŵr yn y tŷ. Nawr yn fan hyn, mae maint y bil, mae cyfanswm y bil yn dibynnu ar y gwerth ardrethol. A mae'r gwerth ardrethol ei hun yn dibynnu ar y math o dŷ rydych yn byw ynddo fo. Fel arfer, y mwyaf ydych tŷ chi, yna y mwyaf yw'r gwerth ardrethol, ac felly y mwyaf fydd cyfanswm eich bil. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.